LCB an zohtu le ngaitu na zate na kut kan tlaih ṭhan hna. 2023 February ni 22 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. A hmaisa bik ah kan chim dingmi cu Tathung ah an AC ralkap mambom an puah hnawhmi hna cu an AC ralkap nih an van lak lio ah drone in bomb an thlak hnawh hna timi kong a si lai. Mun ramkulh Tathung peng i Kamasain timi khua ah February ni 20 i zing suimilam 9 ah khan PDF nih mambom rak puah hnawhmi motor aa rawkmi hna cu an AC ralkap nih an van lak lio ah drone in bomb an thlak ṭhan hnawh hna kong HRS Drone Force nih an chim theih a si. Tathung le Biling kar i a ummi Kamasain khua pawng ah February ni 19 ah khan SAC ralkap motor thluan hna cu mambom an rak puah hnawh hna i motor pahnih cu a rak rawk theih a si. Cu aa rawkmi motor cu a van la ṭhanmi SAC ralkap hna cu drone team nih 60 mm bomb thei in pariat bomb an thlak hnawh ṭhan hna kong theih a si. Hi an thlak hnawh hna ah hin SAC ralkap tam ngaite an thi la tiah an zumh kong PDF nih cun an chim theih a si. PDF nih an chim dan cun February ni 19 i mine bomb an rak puah hnawh hna lio ah aa rawkmi motor cu SAC ralkap nih thla ni 20 ah khan an van lak. Cu lio ah cun bomb kan thlak hnawh hna i hi kan thlak hnawh hna lio ah SAC ralkap nih cun thinphang in an pawngkam cu meithal an kah. Cu ka ahcun motor a kal liomi pakhat cu a khen tiah PDF nih cun an chim kong theih a si. Drone bomb thlak hnawh hna lio ah hin SAC ralkap lei nih hriamhme an duh paoh an kah. SAC ralkap lei in a thimi le aa hliammi an tam kho men tiah PDF nih an chim. Atu ka chim dingmi cu Thinlin peng ah ummi ralzaam camp pakhat ah dinti le eidin bawmhchanh har kong an thanhmi a si lai. Magway ramṭhen Thinlin peng ah ummi ralzaam camp pakhat ah ralzaam minung 1500 leng hna nih dinti le eidin an herh kong le siangngakchia hna nih cacawnnak ah pawlphen khedan cauk an herh kong theih a si. Mah ka ralzaam camp hi Thinlin peng i thlanglei kap ah ummi a si i Punya Tawng Tan ralzaam camp tiah auhmi a si i a pawngkam i ummi khua hna nih cuka hmun ahcun va kal in an dornak a si. An har bikmi cu ti hi a si tiah a chim. Ti a har tuk caah hin ralzaam mi hna nih hin an har bik cu ti a si ko. Cu pinah ngakchia hna nih cacawnnak ah an herhmi bawhphen khedan cauk le herhhai pawl hi a si hoi. Cun a hlan ah bawmhnak kan rak hmuhmi zeimaw hna cu lampi ah a desi ralkap nih a kan lakpiak i a kan hrawhpiak dih tiah ralzaam camp i rinngeitu pakhat nih a chim theih a si. Hi ka zong ralzaam umnak hmun hi khua he a hlat tukmi a si caah hin bawmchantu hna zong fawi le bai in an pha kho tawn lo tiah cangkarlak rian ngeitu pakhat nih a chim. Hi ka zawn ralzaam camp ah hin upa pawl zong an um pinah ngakchia zong an tam. Cucaah cun sii-ai, cun zan i meivan ding, solar hei ti miti pawl zong an herh kong a chimchap theih a si. Hika ralzaam hmun ah aa dormi hna hi a pawngkam i ummi khua paruk hna cu a desi ralkap nih inn an khanghpiak hna, phung ning lo an tlaih hna, an hrem hna ruangah himnak ah a van zaammi minung 1509 an si i siangkai inn ca cawngmi ngakchia hna hi 174 an si tiah theih a si. Atu kan chim dingmi cu Ngazun ah PDF le SAC ralkap kar kahdohnak a chuak i SAC ralkap buci tal in minung pali an thih kong si lai. Mandalay ramṭhen Ngazun peng ah a ummi Shwele phungki sianginn pawng ah February ni 20 zan suimilam 7 ah khan venhimnak lan aa chokmi SAC ralkap hna cu Ngazun PDF le phufonh hna nih an kah hna i Captain tal in SAC ralkap minung pali an thih kong theih a si. Tachin khua i hmunhma a khuarmi SAC ralkap hna cu zan ah venhimnak lak in an chawh lio ah hin atu bantuk in an kah hna hi a si i kaphnih kar kahdohnak minute 20 hrawng a rau. Cu hnu ah cun SAC ralkap lei in Captain Nanda Min ti an auhmi telh in a kuttang minung pali hna he an thih kong theih a si. Cu pinah SAC ralkap lei in minung pasarih cu an hliam tiah Ngazun Pakapha nih an chim theih a si. Hi khua ah hin a ummi siang pakhat ah SAC ralkap minung thazaang 50 hrawng nih hmunhma an khuar i an thazaang a der lio i zohchih in venhimnak lak i duty lak i an chawh lio ah khan kan kah hna. Hi kan kah hna lio ah hin SAC an umnak sakhan lei in 60 mm hriamngan zong in an bang kan kah ve. Cu an kahmi ruangah cun khuami nufa hna cu a khen hna i hliamhma an tuar tiah Ngazun PDF Defense Force nih an chim theih a si. Kahdohnak a dih hnu ah SAC ralkap lei in MA3 pakhat le phone pakhat an lakpiak khawh hna. Cu hnu ahcun PDF phufonh hna cu him tein hnu an kir khawh kong theih a si fawn. Mihi kahdohnak ah hin phufonh hna cu TGYR, Young Guerrilla Counter Revolution, LPDF, Ngazun Pakapha, MNPDF, Mitnge, Mansuecia, PDF, Germany ralfir phu, Singkan LPDF phufonh hna an si kong theih a si. CNA ralkap online a nunnak liam timi kong a si lai. CNA ralkap online cu 2023 February ni 21 ah khan Kachin ram i a umnak ah pawfak i a nunnak liam tiah theih a si. Kachin ram i rian a ṭuan cuahmah lio ah hin pawfahnak a nei i pawfahnak in a nunnak a liam hi a si kong theih a si. Amah hi kum 27 a si i Chin ramkulh i Paletwa mino minung pakhat zong a si kong theih a si. Turkey le Syria ram ah lihninhnak a chuak ṭhan i minung pathum an nunnak a liam timi kong a si lai. February ni ruk ah khan Turkey le Syria ram ah lihninhnak fakpi rak chuak. Cu lihninhnak ahcun minung thong 46 leng an nunnak a liam kong theih a si. Cu hnu i February ni 20 ah a fak ngaimi lihninhnak a chuah ṭhan kong zong theih a si. Hi lihninhnak hi magnitude 6.4 in a ṭhawngmi a si i minute pathum hrawng a rauh hnu ah 5.8 in a fakmi lihninhnak cu a chuak ṭhan fawn theih a si. Hi lihninhnak ruangah hin Turkey ram ah minung 200 leng nih hliam an tuar i Syria ram ah cun minung 470 leng nih hliam an tuar ve kong theih a si. Ram hnih ah hin lihninhnak hi February ni ruk hnu khan a fa tete cu a chuak tawn ko asinain February ni 20 ah cun 6.4 a fakmi a chuah hnu ah 5.8 in a fakmi lihninhnak cu a chuak ṭhan tiah theih a si. LCBN thawngchimnak zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.